Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa nashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil haqq basyiran wa nazira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallama tasliman katsiran katsira. Amma ba'du, fa'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya kulluha mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Wa qala afdaluhu lisanun dzakirun wa qalbun syakirun wa zaujatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi, au kama qala alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, segalo puji bagi Allah. Pertamo kali kito samo-samo syukur pado Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah kepado kito. Allah telah peluangkan maso kito dalam keadaan sibuk dengan keperluan masing-masing. Walau bagaimano sekalipun, Allah nak bagi kebaikan, Allah peluang kito. Kalu kito tanyo bab tok luang, bab maso luang tok luang ni, ore tino ni, muslimah, kaum ibu wanito ni, sayo buleh tulung jawab sendiri, kato tok luang. Sebab tanggungjawab ore tino ni banyok lebih pado ore jate. Suasano yo tok kecek, mahol keadaan yo tok kecek, hal sibuk ore tino. Sebab hari ni ore kecek hal kerijo. Lepah tu kerijo pun kito napok sekadar hok make gaji, hok buleh upoh, hok ado duit tu kerijo. Sebenar kalu bile maso, hok sayo nak kecek ni bab maso. Dan sayo baco hok Allah Taala cerito royak wal asri tadi tu bersumpah dengan maso. Jadi demi maso manusio ni duk le rugi belako. Ha, dengan guno maso ni lah kito hari ni duk sibuk. Masing-masing berbagai-bagai macam-macam sibuk. Sebab tu ore tino dio sibuk caro dio. Tapi ore tak kecek, tak wak bice, kalu tanyo ore jate lah hok sibuk. Sebab kerijo duk di ore jate. Tapi kalu mendalami lagi, tanyo lagi masalah rumoh ni, sapo dio kiro, sapo dio duk wak caro? Jok bile, jok di bangun tido. Kito bile bendo kecik-kecik, royak kato maso, keno guno maso belako, buke duk ribo tange, buke duk sajo. Masalah sipe tempat tido. Masuk dapur sapo dio caro? Mulo daripado make sapa basuh makuk pingge. Buat siape. Anok kecik sapo dio caro? Maso sekoloh, sipe pakaie baju sekoloh, maso cuti, jago anok di rumoh, sapo dio caro? Makno kalu bile banyok, nak royak tu yo, nak royak hargo hok Allah Taala telah bagi pado kaum ibu muslimah semuo hari ni. Kebaike besar. Sebab kito mari berhipun ni dengan nisbat agamo. Dan Allah saye ke sapo, nak bagi kebaike pado sapo sajo hambo dio ni, Allah ikat dengan agamo, Allah guno dio dengan agamo. Tak kiro sapo nah sakut paut dengan agamo jadi mulio. Binate sekalipun. Ado dale tafsir Ruhul Bayan. 10 ekor binate Allah Taala bawo masuk syurgo. Semuo ni ulama kato kaite Allah Taala bawo dio, ikat dio, guno dio dengan agamo. Deh, hok besar-besarnyo di zame Nabi Sulaiman, burung pelatuk. Deh, zame Nabi Ibrahim, seekor kibah. Yang sembelih ganti Nabi Ismail. Mano semuo ni binate hok kito napok tak dok hargo ni. Dan semuk zame Nabi Sulaiman hok ni teruk benar. Setengoh ore tu katok main jiruh air panah baka. Tok leh sebenar, tok leh tu. Tapi buate kito tak napok hargo dio, napok kato kecik, tapi satu nyawo. Satu makhluk Allah Taala, sapo buleh buat semuk? Sapo buleh menghidupkan semuk? Betul ke buleh jadi buleh buat, tiru-tiru. Sapo buleh buat hati, sapo buleh buat urat perut dio? Makene dio ado. Berumoh dio ado, keluargo dio ado. Sapo dio? Sapo dio buat? Allah dengan kudrat iradah. Nyawo sapo bagi? Dio ado kehidupe. Pasti kehidupe ni ado sapa maso dio mati. Ha, kito duk kerenyek main, kito duk zolim dengan tak dok kesusahe gapo. Ha, maksud sayo nok oyak kato, bendo hok kito tengok nilai dio tak paka sekalipun, Allah Taala nok oyak kato agamo dio maha. Apabilo sakut paut ngan agamo, sakut paut ngan keselamate. Keselamate sapo ni? Keselamate makhluk Allah. Semuk tu, dio jago ke sapo? Buke jago manusio, jago puok dio sendiri, takut tentero Sulaiman jijok. Tu yo iklan. Pas semuk ni pun Allah Taala pilih semuk tino. Tengok di segi binate pun Allah Taala ambik hok ตัวเมีย, dio panggil ตัวเมีย, semuk tino. Hai Allah Taala royak dale Quran, qalat namlatun. Perkatae semuk tino tu. Tu nok oyak kato bendo hok tak dok hargo kaite ngan agamo, yo mulio selalu doh. Setinggi-tinggi mulio kemocok dio, hinggo kato Allah bawo masuk syurgo. Tak dok lah kejayae, kemuliae yang paling tinggi. Ore selamat daripado nerako, masuk syurgo. Lepah tu binate tak dok balase, nerako tak dok bagi dio. Tapi Allah nok bagi jugo ni sebagai taklimi umat. Deh, hari ni jugo sedaro dan kaum ibu, Allah Taala kait kito semuo ni guno maso kito ke. Lebih lagi ore bandar, ore Kedah ni. Kito bilo Kedah sini golok ni ke. Menego buat tu tak tahulah. Keluargo berlaine menego buat tugah, tapi hok sayo sebut tugah dale rumoh yo. Yo bene ore tino doh bab kijo buat ni, buat tanggungjawab ni ore tino banyok. Dengan pengerbene tu lah hok sayo royak kato ado hargo maha. Hari ni hok kato kebaike Allah Taala kait ngan agamo ni yo ado huraie panje lagi. Nabi kato, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Sapo sajo Allah Taala nok kehendok nok bagi ความต้องการ, kehendok Allah Taala nok bagi kebaike pado sapo sajo hambo dio ni, Allah nok bagi pehe agamo. Ha, guno kelimoh pehe ni lah kito hari ni muzakarah ni. Kito gerbe maso untuk bendo ni sebab pehe tu dok lagi. Kelimoh pehe nok paka tok leh di zame kito ataupun dengan puok kito semuo ni tok leh. Ulama kato ore pehe sungguh ni mati belako, tak dok doh. Sapo dio? Sahabat sahabiah. Tu ore pehe sungguh. Sebab setiap pehe ni ado tando dio. Ore Kedah pehe bab Kedah yo cek tu. Yo tubik jok belum subuh lagi, kade lepah subuh selalu. Setengoh ore dio tak napok keno kaca tu lalu, dio tak pehe. Ore pehe ni jok subuh, kalu ore kok bukit motong menyuluh. Pukul 2, pukul 3. Tak takut ke dale hute, dale gelak tak dok apo, nyamok lagi. Yo pehe. Ore hok tak pehe, yo tak gerbe. Tapi yo pehe dale kesusahe tu yo akan hasil, mano natijoh ผลลัพธ์ tubik tu maksud dio dapat. Ha. Sebab tu hok sayo royak kato ore pehe agamo sahabat. Sebab yo relo ngan agamo tu. Tapi guno kelimoh pehe ni, sebab gapo dio pehe? Sebab gapo ore Kedah pehe bab Kedah? Yo susah payoh ngan Kedah. Yo seksa, yo belajar, yo tolak. Ore bukit pehe masalah getoh kebun wak tot diri. Sebab dio letih susah payoh. Allah buko pehe serto kasih. Sebab tu hari ni sedaro kaum ibu muslimah, bab agamo ni kito tak pehe lagi, tapi Allah bagi kebaike kito, Allah bawo kito mari usaho. Satu perasae timbul dale hati, beraso kato nok tu nikmat besar doh. Deh, ore nok dapat kebaike ni, yo keno ado duo perkaro. Satu, talab, hati beraso nok. Sebab tu ibu-ibu kito niat belako deh, kito nok kebaike. Tonyo nok kebaike, kito keno cari kebaike, dengar kebaike. Yang keduo, keno usaho. Beraso kato nok lu mulo-mulo, lepah tu gi cari. Kalu ore keda kito tengok ujung mano, ujung mano keda, nok buko keda gapo sini. Ha, tu cari. Pah tu usaho keno ลงทุน, turun moda. Ha, tu pah tu gerebe susoh payoh lah. Tepuh nge moda, rugi labo, tu yo baru saye. Hasil sikik napok, ha, hargo. Yo menikmati bendo hok dio buleh sebab dio susoh payoh. Sebab tu sayo kato ore hok pehe sungguh denge agamo ni, ore buat mace ni, hati dio nok. Pah tu dio cari, dio belaja, dio usaho. Turun moda, letih, susoh, penat. Yo timbul kasih. Apabilo hasil tubik tu, yo saye. Yo saye pado semaye, yo saye pado hukum hakam, saye kasih pado sunnah Nabi. Sebab yo tepuh, mereko itu dio saye pado agamo ni lebih pado nyawo dio sendiri. Lebih pado keluargo, lebih pado harto bendo, lebih pado kesenange. Makno maso dio peroh demi untuk agamo. Sebab tu saudaro dan ibu, hari ni satu ore panggil bilenge ni kito ni. Semuo kito ni ado talab. Ha, lepah pado ni kito nok usaho lah. Mace mano wi tumbuh dale kehidupe. Sebab tu mulo-mulo sekali, kito keno ambik pehe dulu. Agamo, gapokoh agamo? Kato kebaike ad-din tu gapo dio? Gapo dio koh agamo? Duo perkaro. Agamo adalah perintah Allah dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duo perkaro ni kalu guno dale kehidupe, jadi agamo. Kito kalu tok wak muzakarah mano, dale pehame kito semuo, golek ke umum. Hari ni duk pehe kato agamo, semaye, poso, zakat, haji, mengaji. Berdakwah, kito kato berdakwah, keluar dakwah. Ni agamo, kijo agamo, amal agamo. Sebenar agamo duo perkaro sakut paut nge perintah Allah nge caro Nabi. Makno kehidupe lah. Panggil bahaso Melayu kito betul-betul kehidupe kito wi betul nge kehendak Allah, kehendak Rasul jadi agamo. วิถีชีวิต bahaso Siye panggil, bahaso Urdu panggil kato zindagi. Kito duk biaso dengar kelimoh Urdu kato zindagi ni kehidupe. Kehidupe yang betul nge kehendak Allah, kehendak Rasul. Ha, tu nok betul tu. Pah nok buleh terimo kehendak Allah, kehendak Rasul, yo keno ado penerimoe kito tu. Ado asas. Supo kito buat bangune ni ke. Kito nok buat bangune ni, nok รองรับ rumoh kito selapih duo lapih ko, besa mano ko, tepak asas dio tu, พื้นฐาน. Ha, tepak nok terimo tu buke kato ambik wak jokong naik atah pasir gitu tok leh. Nok wak tok gak, ko nok wak bangune besa, yo keno gali wak tomo, gali wak คาน, wak gapo tu. Tu asas bagi bangune. Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, asas bagi agamo adalah iman yakin. Iman, percayo, ศรัทธา, keyakine denge Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala hata mari untuk usaho agamo ni, Nabi usaho atah asas dulu. Atah พื้นฐาน untuk nok รองรับ, untuk nok terimo ahkamat, segalo hukum hakam Allah Taala dan caro yang Nabi kehendak ni. Nabi pelasok hok ni dulu, latih paro-paro sahabat pengikut dio tu. Sebab tu hari ni, denge nisbat tu lah Allah Taala bawo kito ni. Ha, ore tino peluang maso semuo ni. Kito mari nok wak usaho. Dengar kaum ibu muslimah. Sayo nok royak kato agamo ni persen denge kamu, kaite denge kamu. Ha, hargo ore tino ni keno royak beritahu. Kade-kade kalu kito tok tahu, supo sayo duk royak awal tadi, ore tok napok. Pengorbane ore tino ni napok wak ธรรมดา mai. Kalu tanyo ore jate, sayo pun pehame gitu jugo, biaso kecek. Ore tino ahli rumoh duk wak gapo, takdok wak gapo. Sajo. Ha, tu kito pehe kato buat kijo buat ni hok pakai แรง, hok pakai make upoh. Apabilo tengok sungguh, oh, dio lebih penat, lebih letih. Lebih sibuk daripado kito lagi. Sebab tu Nabi jago hati ore tino ni. Yo letih banyok, ore tok kecek. Kito ore jate, ore duk kat luar rumoh, tok napok sehari sapa gelak. Sebab tu Allah suko sangat apabilo ore tino ni dio peluekan maso dio tu, keperlue dio tu. Dio ore panggil muakhir. Tok belake, tapi dio mendahului agamo. Maha selalu doh. Apabilo ore tino duk situ, yo jadi maha. Pah tu jadi kese mudoh. Sebab tu dalil di zame Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, untuk kaite denge agamo ni, untuk asas ni, Allah Taala bagi pado ore tino. Tengok deh. Mahanyo kamu, mulionyo kamu, tapi guno wi keno tepak. Sapo dio yang รองรับ, yang terimo asas bagi agamo mulo-mulo umat Nabi? Allah Ta'ala hadiah lah kito panggil Allah Ta'ala, sebab semuo daripado Allah ni. Allah Ta'ala nok bagi pado sapo buleh. Kalu tengok di segi kesusahe ni, pok sedaro. Kisoh Nabi, ore lepah pado keluargo yang meninggal, ore hok duk tanggungjawab pero sebenarnyo, pok sedaro. Abu Talib jago keselamate dio, kasih ke Nabi mace-mace. Mano Yusuf kato, Abu Talib ni tak wi make ne roti gapo ke anok dio sebelum pado Nabi make. Tu saye dio. Tak mandi anok dio sebelum mandi anok sedaro tu. Tak wi pakaie. Pakai baju gapo keno pakai Muhammad dulu pado anok-anok dio. Tapi hati dio tu tolak tak ado, hati tokse mulo. Buke tak reti, buke tak pehe. Dio tahu kato benar, jak kecik lagi maso dio duk bowok gi ke mano-mano tu ke. Paderi hok buke Islam tu tengok pelik ni budok ni, dale perjale ni ado awe, ado apo, buko tengok dek belake. Ado moho. Ado cok moho atah belake dio. Khatamun Nabiyyin. Dio pese dio kato ke Abu Talib, kato jago molek budok ni ni. Diolah akan besar dale masyarakat, diolah akan jadi buat wi dunio ni ceroh. Dio pehe sekat tu yo. Dunio ni akan bersinar, akan ceroh, akan jadi nur, akan hidayah semula. Sebab maso tu duk dale jahiliah, ore panggil manusio tak ado sifat manusio. Hidup yang tak ado sifat manusio ni serupo binate lah, tak bezo. Berzina, mabuk, khaya, bunuh, gapo tak ado. Tak ado sifat manusio. Bahkan lebih pado binate lah. Manusio ni apabilo tak ado sifat manusio, io lebih pado binate. Allah Ta'ala sebut jugo, ulaika kal an'am bal hum adall. Bahkan lebih pado binate. Dio berlaku doh maso tu. Abu Talib pehe lah, tahu kato, ni sebab ore alim kecek ni. Maso tu ibtida ore Yahudi, ore gapo ni, dio keno caro dio belum bakit Muhammad ni. Caro hok dulu-dulu ore duk pakai lagi. Sebab tu dio belo dio caro sungguh. Ore panggil guno sehabih-habih. เลี้ยงด้วยชีวิต. Tapi hati dio tokse, dio tahu kato bendo hak. Ikut Muhammad. Maso Nabi duk ajar kelimoh tu, dio tak terimo. Hinggo dio belafaz tubik, dio kato, Muhammad, ku tahu turut caro engkau ni jayo, tak turut binaso. Tapi aku tak leh jadi. Nok terimo agamo anok sedaro, takut ore kecek kato jadi penakut ke, jadi habih tak mulio lah gi duk turut anok sedaro. Taro ni yo bapok kedebe sangat. Abu-abu ore duk panggil bapok ni, rumoh kito kalu panggil abu-abu ni, yo buke ธรรมดา. Abu Talib. Nok turut anok sedaro ni, hok baru duk pero, molek-molek pero, nok tinggal hok dulu kito, rabuk kito nok uboh habih. Kito tu duk caro ni, nok tukar hok ni, nok turut hok ni, turut puok ni. Jadi dengan perasae tu, dio jago, dio tak terimo. Maksud sayo kato tolak tu tak ado. Tapi Allah bagi pado sapo? Dengar muslimah kaum ibu. Allah bagi pado isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ore tino yang hok kito hari ni pun suko gitulah, tubuh yang lemoh lembut. Raing tak lebih pado ore jate. Banyok perkaro lah kelemohe dio tu Allah Ta'ala buat ore tino tu lagu tu. Tapi mendalami dale wanito, dale muslimah ni, Allah bagi sifat tekun, Allah bagi sifat masing dale kecek pe, Allah bagi sifat mudoh terimo kebenare. Tak keno royak banyok, kebenare ni apo ado alase kato hak, dio terimo. Sebab tu, mulo-mulo sekali hok duk dengan Nabi sendiri, yakni Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Ni satu taklimi umat jugo. Allah buleh ambik ore lain. Keluargo mok sedaro Nabi ado maso tu. Ambik wi jadi dulu, ha, keluargo Nabi, hok ni ore suku sakak ni. Tapi Allah nok mulo kato isteri ni penting. Ore tino ni, rumoh tanggo dale keluargo ni, dio mulo agamo nok hidup, nok maju, nok jadi gapo, dio mulo situ. Ambik ore tino doh. Ore tino sapo hok mulo-mulo keno ambik pado ni? Isteri. Sebab kehidupe manusio ni dio mulo dengan isteri suami. Jak daripado Nabi Adam alaihissalam, Allah buat pasange ore tino dengan isteri suami, buke wak ngan anok. Allah kuaso, Adam tak ado pok, tak ado mok lagi. Wak anok bersamo tak leh ke? Ni anok Nabi Adam ni. Supo Isa tak ado pok lagi. Allah Ta'ala buat jadi anok Maryam. Kito buak pasange ni, ha, anok ngan mok jadi usah agamo. Dok. Allah buak ore tino ngan ore jate ni pasange isteri suami, buke pasange adik kakok, buke pasange dengan mok sedaro, pok sedaro dok. Isteri suami. Nabi duk pikir, semuo umat dio ni nok wi dapat terimo asah ime ni belako. Wak macam mano nok wi terimo hukum hakam nok mari ni, nok kukuhkan ime. Ore lain tak terimo, terimo oleh Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Lembuknyo hati ore tino, mudoh kebenare ore tino, sebenarnyo ore kayo. Kalu tertib moh kito lo ni ko, ore tino hok kayo ni kalu suami ni miskin ni tak nok dengar mano. Tok laki tu jadi apo ni? Keno dengar isteri, tak apo belako. Jadi, ha, supo เจ้านาย doh. Mugo kito anok kuli, demo toke. Tapi Allah buak dengan kebenare agamo ni, ambik isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Khadijatul Kubra radhiyallahu anha, terimo iman, terimo kelimoh serto dio sedio belako. Ikut diuruh, ikut gapo sajo yang Nabi kehendok. Tu mudoh di segi ore tino. Bahawo ore jate hok saye ke Nabi sapo? Abu Talib tu saye. Tok turut. Lepah tu kese lepah pado tu, yo tak dok gi kok pok sedaro dok. Yo gi kok mok sedaro Nabi, ore tino pulok kese. Mok sedaro Nabi semuo mitok terimo agamo ngan Nabi belako. Tu mudoh ore panggil ore tino. Pok sedaro dio ado, apo ni, Hamzah, Abbas, ni pok sedaro Nabi. Tapi tengok le tarikh sejaroh, sayo baco le kitab apo ni, Bayange Hok Mano Yusuf. Sayo gi keluar setahun di Pakistan tu untuk guru hadiah. Bayange mano Yusuf di Madinah. Ado ore tulih wak kitab เป็นเล่ม baye hidayat dio. Dio ado sebut dale tu, mok sedaro Nabi sore pun tak dok hok tak terimo Islam ngan Nabi. Ni cerito ore tino belako doh royak ni. Tapi Abbas dengan Hamzah ni bilo? 6 tahun. Duk mikir tu. Lepah tu gi di Madinah sore, terimo. Gi sapa Madinah baru terimo. Nok tengok suasano dulu, wi maju dulu. Tapi hok lain ore tino selalu tak dok suasano agamo, tak dok lagi. Pun Nabi royak prup terimo. Mok sedaro hok tino tu prup terimo di Mekoh ni lagi. Tapi puok-puok jate ni duk mikir, yo tak yo, nanti aku malu, punoh standard pun turut dio. Puok yo tak rama tu. Ore beci belako ke dio, puok Quraisy nete belako, pok daro yo tak turut balik. Pah kito nok turut, ha, ore jate yo mikir banyok, lambak. Pah bilo yo terimo, napok gagoh ni baru terimo. Napok maju doh weh. 6 tahun ni Nabi duk usah agamo, kese doh, ado puok doh, ore panggil pengikut ado. Ha, Hamzah sore. Gi di Madinah, ha, maju, napok Islam maju doh weh. Munawwar nah Madinah tu. Sore pok daro Nabi. Tapi mok sedaro di Mekoh tak tengok suasano, tak tupe suasano. Ore tino ni yo sanggup sore diri pun yo buleh duk. Sebab tu hari ni kito tengok ke. Ore tino tak dok napok suasano gapo yo duk. Tapi dio terimo agamo doh. Yo tekun duk sore diri, perok anok tak dok, duk lup hai nok tak apo dio. Kalu ore jate tak leh duk. Sipak lah nok lawi gitu. Lepah tu tekun dio terimo doh bab agamo ni, yo tak ragu-ragu. Sapa kato Nabi meninggal tu, puok-puok sahabat ore jate kade-kade turut suasano. Napok gagoh lek tu duk ngan puok tu. Puok tarok ni, ha, tinggal dio. Duk rapak taro mano pun napok kato tak dok reng tu. Ore panggil ผลประโยชน์ tu mari dulu, ore jate. Ore tino yo tengok kebenare. Sampai penting Allah Taala wak kisoh ni, ambik ore tino. Apabilo Nabi meninggal, tarok lah kekuate dale Islam. Nok duk kerano Islam, ore bawo Islam sendiri tu mati tu tak dok. Ado tarikh jugo Maulana Yusuf ado dale baye dio ni. Ore jate murtad. Tak se weh agamo ni puok turut suasano. Apo kato kace duk pun kito ni เสียเปรียบ ore panggil nok buat diri tarok ni. Cari hok sega-sega duk ngan puok gagoh-gagoh. Murtad. Tapi Maulana Yusuf kato tak dok lah kitab mano-mano pun, dio sebagai ore alim lah. Maulana Yusuf ni satu ore yang manusio dio pun. Tapi luar biaso. Kitab dio ni tulih lebih kure 500 buoh kitab dio tulih sendiri. Bab ilmu agamo ni. Dio kato tak jupo lagi lah kitab ore tino hok masuk Islam di zame Nabi ni jatuh murtad, tak dok. Ha tu tekun Kemah dan mudoh. Kebenare dio terimo mudoh. Pah tu masing kecek pe dio ni, maju agamo di zame Nabi sallallahu alaihi wasallam, Khadijatul Kubra radhiyallahu anha bersamo denge Nabi. Ore mari di rumoh pun dio dakwah, dio kecek kebenare, dio kecek bendo hak, dio kecek agamo, kebesare Allah, akhirat. Sebab tu semuo ore hok mari tu jadi kese, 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 kese. Dapat kebaike nge sebab wanito. Tapi tino ni kalu yo kecek gi kok mano, kalu yo tok tekun, ore takdok ime. Kalu kecek gi kok bendo takdok ime, ore turut kok tu. Masing kecek pe, buke bendo agamo, buke kato kecek agamo masing, kalu tok agamo tok masing doh. Kito tengok isteri Nabi Nuh alaihissalam. Yo takdok agamo. Tapi kecek pe dio ni Allah Taala wi masing. Kese sapa kaum Nabi Nuh ni bejuto ore. Ore rama. Ulama kato kaum Nabi Nuh ni lebih kure ore rama, yo hidup 1000 tahun. Nuh duk royak 950 tahun. Inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Malaysia, Malaysia. Berimelah, berimelah denge Allah. Turutlah perintah Allah. Di akhirat, kehidupe dunio samo taro. Ucap kelimoh la ilaha illallah. Sepatoh yo bini yo kato, so denga, so duk caro suami aku gilo. Gilo, kelimoh gilo. Boleh ke Nabi ni, ore kerjo bendo hak ni, kelimoh ni dio lari tok lepah. Ore panggil sunnatullah. Sunnah Allah Taala ni, tertib Allah Taala buat ni, ke bendo hak dio mari tepuh gilo belako. Bab sebut kelimoh jugok, kito sebut sapo ore kato gilo. Ulama kato sebut buke duk pege sebeh ngatik, usaho atah kelimoh. Kecek kebesare Allah, nafi ghairullah. Allah kuaso, makhluk tok kuaso. Sapo kato, oh, gilo doh buat ni. Ha tu, sapo tahap tu? Sebab Nabi kito ore kato majnun buku kelimoh ni. Lalu itulah wanito hok di zame Nabi Nuh alaihissalam guno kelimoh kufur dio tu. Sebab tu habih hadap ko isteri dio belako. Hok ni Nabi ni. Allah Taala bagi mukjizat Nabi. Pah dio buleh kecek nge Jibril. Tengok Allah Taala nok uji ime seseore ni. Nok tengok dipercayae dio. Nuh buleh tunjuk mukjizat, buleh nok tunjuk kato ni Jibril mari. Buleh royak belako, tapi buat atah dasar hok Allah Taala peretoh yo. Hok lain lagi tu kerjo Allah. Kito buat yo. Nabi Nuh royak, royak, royak. Ore tok denga, pekuk lingo, tudung kepalo, pekuk lingo. Isteri dio royak sepatoh yo. Gu, pakak turut kok nu. Hinggo kato kese ni. Zohir dale zame Nabi Nuh begitu banyok ore tok berime. Ulama tulih, ado tulih sahih riwayat ore turut Nabi Nuh, kese denge Nabi ni 83 ore. Buku gapo muslimah kaum ibu ni, nok royak hargo kamu, nok kelebihe kamu, pentingnyo kamu nok pado agamo ke? Nok pado kebaike, nok pado keselamate, kejayae, tok lain tok buke dale agamo. Agamo nok tumbuh, agamo nok maju, agamo nok hidup. Inilah kito semuo. Hari ni Allah bagi nge kito takdok letih, takdok penat. Sebab kito melalui keturune ore panggil. Tapi hari ni nok wak mace mano? Wi kito kasih, wi kito cinto, wi kito saye pado agamo. Ore tino ni dio masuk bilo? Relo belako. Sumayyah radhiyallahu anha, ore suruh tuka, kalu mu kufur, mu tubik pado Islam, mu hidup. Tapi kalu mu tok tubik pado Islam, mu jadi mayat. Gapo yo kato buat, nok buat gapo? Sebab ini adalah hak. Ha, tu bendo hak. Yo tok hera, tok soh kato ore nok kecek, nyawo dio jom. Sebab tu ore tino hok tuka nyawo kerano nok jago agamo, umat Nabi hok mulo-mulo ore tino. Sumayyah radhiyallahu anha. Sedaro kaum ibu buleh jadi 100 kali doh sayo baye muslimah, wanito kaum ibu ni. Sayo royak mulo-mulo mukadimah ni kisoh ni. Nok wi kamu-kamu semuo napok dale pikire kato, oh, Allah Taala buat sedio doh. Ibtida lagi dale Islam ni, ore panggil บทบาท. Dale agamo ni, yo ore tino bersamo. Deh, hari ni kito guno tok keno tepak. Gapo kelimoh hari ni duk paka? Yo ore panggil ore tino ni, dunio maju ni mari สิทธิเท่าเทียมกัน. Samo nge ore jate. Keno kelimoh ni. Tapi kito guno tok keno. Samo di segi gapo? Di segi pentadbire tok leh ni. Sebab ore Allah Taala bagi tanggungjawab ataupun ore hok รับผิดชอบ sebagai ketuo dale rumoh ni adalah suami. Napok kito rugi semato, เสียเปรียบ kito ore tino deh, keno turut. Dak, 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 Allah adil. Napok ado ore soal sayo tanyo jugok. Geno keno duk toat? Ore tino keno toat pado ore jate belako? Tidak. Ado tepak hok Allah Taala buak ore jate keno taat pado ore tino. Sapo? Anok-anok semuo. Dio tok leh gerok gapo tu. Nah, bini dio tok leh turuk lagi. Selagi mano ibu dio tok benar, tok izin gapo ni, dio wajib. Tok langgar nge perintoh Allah suruh gerok ke ibu dio tu. Ore jate tu. Anok-anok semuo keno taat pado ibu. Ha, mari sapa sekare kito napok hok ni, keno ore tino keno taat. Allah Taala buak keadile. Bumi nge langik duk balah kato, oh, aku lebih, aku duk tinggi. Bumi kato aku lebih. Ado gapo? Ado Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imamul Anbiya. Situ langik kecik hati jugoklah, ha, duk balah lebih. Allah nok tunjuk keadile, tak apo, wi samo yo. Allah Taala panggil Nabi naik Mi'raj. Musafir denge Buraq. Tu keadile Allah. Kito napok tu, oh, langik bumi tu lebih langik dok. Male sie ni Allah Taala buak lebih sie hari yo ceroh. Male pun ado kebaike. Begitulah Allah Taala buak laki-laki dan perempuan ado kebaike duk dale tu. Nabi ore jate belako. Tapi Allah guno tarbiyah Nabi ambik ore tino. Takdok ore tino tok mencukupi. Adam alaihissalam duk dale syurgo, takdok nok gapo dale syurgo ni. Kito pikir tak apo duk sore, tok leh, takdok ore tino tok leh duk. Tok cukup nikmat syurgo, takdok ore tino dale syurgo. Nabi Adam tok leh duk. Bahke takdok keno basuh baju. Kito ambik pehe sini kato, tugah ore tino tu buke untuk basuh baju ore jate, buke untuk menanok gula nyayo ikut suami. Adam alaihissalam duk dale syurgo takdok keno duk menanok menyayo basuh baju. Tapi nok seronok ke hati dio tu, jizbah dio, semangak dio, gapo kebaike tu, Allah Taala guno ore tino mari. Denge kecek pe, denge gapo. Yo ore panggil full. Cukup sore, cukup jadi ore. Kalu pemimpin ni pun pemimpin yang bijok. Kalu takdok wanito, isteri yang bersamo, ni tok sepenuh. Tok kamil pemimpin. Jadilah gapo hari ni, kalu takdok ore tino bersamo. Ore panggil serupo nge takdok kaki sebeloh. Sebab tu Allah Taala bagi jok Nabi Adam mula situ, ชีวิตคู่, ore panggil keluargo. Hari ni jugok di zame kito, sedaro dan muslimah kaum ibu deh. Kisoh tu dale Quran tu sepenuh kamil belako doh, agamo pun sepenuh doh. Maso zame Nabi pun kamil, akmal. Tuhe redo belako doh. Tapi mari di zame kito ni ado ujie, ado ujie sikik bahke darjat besa. Pertolonge Allah ni hebat lebih pado zame dulu lagi. Kato ulama jugo, pertolonge nusrah Allah bersamo nge umat hok Nabi takdok duk sekali ni, 50 kali gando Allah Taala bagi mudoh. Hok zahiriah kito tengok mudoh-mudoh lah ni kok. Bab kemudahe kito banding nge sahabat zame dulu, mudoh kito banyok lah. Bab musafir, bab gapo, ore kayo taro zame dulu pun tok sene serupo kito. Zame kito ni cepak lah di segi kenderae, pakaie, banyok lah bab make ni mudoh. Jadi mudoh belako. Ha, tu pertolonge ore panggil. Serupo tu jugo di segi agamo, Allah bagi mudoh. Mudoh. Tapi kito wak jadi payoh. Dio buke kato, oh, zame dulu mudoh, zame kito ni payoh agamo. Sebab suasano kito, tidok. Ni nok pado peheme dan usaho ni. Nok pado hati nok mulo-mulo talab, lepah tu wak pengorbane. Lepah tu nok bantue daripado kamu, kaum ibu wanito muslimah. Nok peheme kito ni ore tino. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah wi cukup lekak atah diri dio ni, mukjizat ado, kelebihe dio ado. Cukup. Tapi tok mencukupi kalu tanpo wanito. Sebab dale kesusahe Nabi ni, Allah Taala ambik mulo-mulo hok bantu bersamo nge Nabi ni, harto, bab harto. Nabi takdok, ore kosong lah. Allah Taala buak gitu, Allah Taala kuaso nok wak jadi kayo buleh. Allah Taala buak gitu nok kait denge cerito ore tino. Sebagai sapo kito hari ni kato ni lah, Allah bantukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah guno sore wanito sedega Mekoh. Guno harto ore tino pulo. Hok ni ni keno bice panje ni, keno pehe. Nabi takdok rapah harto isteri. Ulama kato hare. Suami yang rapah harto isteri walaupun guno untuk wak agamo. Oh, tok leh lah agamo ni. Mu tok pehe keno. Mu tok se mati keno. Harto akhirat. Ore pakso bini. Rapah lah kito kato, rapah tali tekok dio, rapah tali tange, sapa ke cicing-cicing hok mak dio sedio hadioh hari menikoh. Dio ambik jua habih untuk agamo. Ulama kato hare kalu pakso บังคับ. Dale Islam tak dok pakso. Jua begadak cik habih, tarik jugok. Sapa bini tok jong tu pun tok leh pakso. Ni buke caro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala hata buko hati mulo lagi doh. Khadijah kasih kepado Nabi ni, maso duk menego ni, budok ni ni ore yang jujur. Sebab tu gerokke kelimoh dio yang terimo. Perbelanjae dio ni, dio seroh pado Nabi sallallahu alaihi wasallam demi untuk agamo. Tu Allah Taala guno situ. Apabilo habih tu nok guno gapo? Allah Taala buat jugok. Cerito untuk ore hok tak dok. Oh, sedak. Ha, demo. Kito nok bantu kerano kito miskin. Nabi tak apolah, isteri kayo. Kito nok jadi kalu kayo, kalu kayo. Ha, wah kalu tak leh make. Kalu kayo, kito nok bantu seperti tu jugok. Khadijah tak apo yo kayo, yo nok bantukan suami dio. Allah Taala wak wi Khadijah miskin pulok lepah pado tu. Sebab i'lan nubuat ni, kato ulama, Nabi miskin doh. Maso Nabi duk, belum pado i'lan, ประกาศ kenabian, Nabi duk mano? Duk tapo dale guo. Maso tu, Khadijah duk bawok makene lagi. Berapo kali yang Nabi turun mai ambik setengoh jale. Hok lepah pado tu, Khadijah berjale kaki sapa biaso gi Mekoh. Sayo tak naik. Syekh bok gi tunjuk di kaki bukik ni, napok demo duk naik, napok haluh. Suk mato mande kato belah, tok seh naik. Keno berjale kaki naik. Lo ni yo ado tanggo, tepak cak kaki yo mudoh. Ibtida mace mano, tapi Khadijatul Kubra radhiyallahu anha, yo mula situ. Teko susoh pun yo duk bantu. Habih kebendoe untuk nok bagi untuk agamo, Maulana Yusuf kato duo perkaro. Hok ado kese besa. Sebab harto bendo tu maso Nabi duk betapo, duk tulung ore gitu yo. Tapi hok jadi kemudahe sene hati Nabi sekali, yo buke sakut pauk nge harto bendo dok. Sebab Nabi kalu nok harto ni bukik emah, Bukik Uhud jadi emah buleh. Bukik Mekoh semuo tu jadi emah buleh. Tapi Nabi tok se. Nabi tok se. Dale tok se tu pun Nabi yakin. Kato agamo hok dio duk usaho hari ni, hok Allah Taala peretoh ni satu hari sapa, sapa. Satu hari tu Nabi sallallahu alaihi wasallam tubik pado luar rumoh untuk sebar kelimoh lah, sebar agamo ni. Kebiasae ชีวิต kehidupe dio ni, make sehari lapa sehari, make sehari lapa sehari. Hari tu tubik mungkin tak dok make. Tugah dio ni dio tok tangguh-tangguh tubik. Tapi isteri dio ni ore pikir, suami dio ni tak dok make ni. Raso bimbe hari ni weh, kemarin tu tak apo lah. Ado make ni, hari ni tak dok. Kemarin tu habih cekak doh, kelik pelgelomok nge najih. Taik uto lah, air kecing, bau busuk lah, nge peluh nge Allah, habih gamok. Hari ni keno tak kelik lagi. Keno gode demo pulok ko. Ibu-ibu deh, kisah ni sayo duk cerito ni nok wi gambar-gambar. Suami, tak dok ore tak kasih. Kalu tak kasih suami ni, ore ni teruk ni. Tak tahu kato duk buku gapo, duk sekali buleh. Dio caro Allah Taala buat duk hari ni duk nge kasih. Mulo-mulo tu buleh jadi duk nge come. Kalu beranok cucu doh ni, ore duk nge kasih. Kalu tak kasih tak leh jadi. Ha, bendo kasih ni lah duk bimbe serabut, bimbe kepado suami dio. Royak ke anok kecik tu. Kato tulung gi tengok ayoh lu asta. Selok ke pingsan kok jale tak dok make. Anok pun tubik jengok-jengok, tengok tak dok. Royak ke ma, ma. Tak apo abah kelik. Gaduh dio sipe bekale ado bare make. Bowok royak ke anok tubik gi cari abah kok jale panah ke selok ke. Muma lapa kok jale gi. Anok tino pun bowok makene bejale kaki tubik. Sayo dengar baye ni, baye Maulana Turik Jamil. Gambar dio napok gambar. Anok tino umur 6 tahun. Jale kaki panah di bumi, panah di langit matohari. Pade pasir, tak dok bendo hidup, ore panggil lah, pohon kayu pun tak dok atah bukik. Pah ore pun duk wak nyanyo ke Nabi semato, anok tino sore tubik. Hok ni hok Nabi kato, tak perlu pado kebendoe. Nabi nok hok mano hok ni? Tubik gi cari panah lagi pasir, pasir panah, matohari panah. Yo batu besa-besa ni yo, kalu matohari naik, yo ado baye tereduh buleh pung tu yo. Pohon kayu tak dok, buleh pung kok batu-batu hok besa ado baye duk tereduh. Mulut laungkan namo ayoh dio, panggil abah dio, tange bawok makene. Akhir sekali, nampoklah kato ado ore mari, jale mari. Di situ dio tunggu di batu, tunggu tengok. Akhir sekali cerak kato abah dio, ayoh dio. Tapi buke cerak kato abah dok, cerak sapa ke bendo cema, bendo najih duk tubuh ade. Tapi gambar ni, isteri tengok lamo doh tiap hari. Hari tu suruh anok tubik tu nok aja anok jugo. Atau ambik pado tek kijo abah ni kijo gapo. Kijo ayoh kito ni สำคัญ penting taro mano. Ambik pado, ambik tengok ni. Tapi budok, dio duk tengok rumoh buleh jadi hok ma dio tu basuh cuci siap. Galok doh, kelik senyum rama doh. Tapi gi tunggu sekerak jale, cubo gi tengok gambar hok sebenar abah wak gapo. Bo tengok tu muko beruboh. Ngalir air mato, hunggah peluk. Abah ko ni, abah ko ni. Anu kace kito lalu. Anu, kalu ore tokse tahu doh kato abah kijo agamo, tapi tok tahu kato gitu lalu. Tok leh ko bah. Kito tok kace tok leh ko. Kace kerano kito lalu ore tokse. Kito gi buke nok mitok hok demo, buke nok gi mitok berete duit demo gitu. ผลประโยชน์ untuk kito. Kito gi nok wi bendo hak. Nok royak keselamate dunio akhirat, royak kelimoh nge perintoh Allah. Tapi sapa demo kato tu teruk, demo ludoh air liu, demo hino, pade abah. Nabi dakak anok dio. Mano teruk Yami kato Nabi peluk. Nabi kato gapo? Wahai anok puteriku, saba sajo. Tok soh ragu-ragu, soh bimbe, kijo ayoh ni, kijo abah ni tok soh bimbe. Insya-Allah, satu hari nanti, satu hari nanti, agamo ni, agamo kelimoh hok ayoh duk bawok akan tersebar, akan masuk setiap buah rumoh. Akan sapa setiap buah rumoh, walaupun rumoh besar, rumoh kecik, rumoh batu, rumoh nge seluk. Kok Arab ni rumoh ore kayo, wak nge bato jokong, batu molek sikit, lalu nge ore miskin tu, wak nge seluk. Gaul seluk nge rome nge gapo ni, gaul, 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 buh rome dale tu. Yo pelah, tepe, buat bangun ni. Kalu huje mari, untung. Yo tok huje mano di Arab ni. Tapi lamo-lamo sekali keno pelah lain lah. Kalu huje ni sebule, 2 bule, setahun ni cerah. Keno baiki rumoh wak nge seluk. Nabi kato gapo? Akan masuk agamo aku bawok ni. Akan masuk kelimoh hak ni. Akan sapa kelimoh hak ni kepado setiap buah rumoh. Walaupun rumoh batu, rumoh kayu, rumoh atak, rumoh bato. Gapo nok panggil rumoh kito yang mudoh napok? Rumoh mano-mano pun akan masuk. Saudaro kaum ibu, Nabi kecek nge gapo tu? Keyakine. Nabi ado gapo tu? Puok rama? Lah, takdok. Quraisy menete. Ado biar terimo. Ado alat senjato? Lah, nok make pun takdok. Ado puok rama? Hai, adik-beradik pun takdok biar terimo. Berapo ore yang hok terimo? Tapi Nabi kato, insya-Allah, anok puteriku. Sebab ado gapo? Ado isteri yang pehe. Ado anok yang pehe melalui isteri terbiah. Peluk dakak, sapuh air mato. Saudaro muslimah kaum ibu, hari ni napok ke wak tok napok? Pehe ke wak tok pehe? Reti ke wak tok reti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Negeri mano yang takdok agamo? Negeri mano takdok kelimoh ni? Walaupun komunis, walaupun kafir, walaupun negeri maju. Takdok tok dengar suaro azan. Takdok tok dengar suaro Al-Quran. Hari ni takdok ore tok kenal Islam. Hok tok terimo lagi tu suku lain hal. Tapi nok royak tu Nabi sebut kato akan sapa. Satu hari nanti akan sapa. Lo ni sapa doh, tapi tok merato lagi. Tok meliputi, ado lagi hok tok percayo, ado lagi hok tokse ikut. Sapo yang tanggung, sapo yang tanggungjawab, sapo yang keno pikul? Saudaro muslimah kaum ibu, sayo dan kamu semuo, kito-kito ni semuo. Dok kace royak ni kese yang ado pado wanito melalui terbiah anok dio, yang kese jugo pado anok dio. Akhir sekali Fatimah anok Nabi ni lah jadi ore yang korban sebab suami dio duk di Yaman, agamo hidup. Gapo yang ado pado Khadijah lepah pado tu? Harto takdok. Habih doh. Tapi ado pehame, duo sifat, duo perkaro mano Yusuf. Hok ni sayo baco dale kitab tu sendiri. Ulama tulih perkatae bayange Maulana Yusuf. Hok kato tulih kitab 500 kitab. Gapo yang ado dale Khadijatul Kubra radhiyallahu anha? Tengok rupo Nabi dale keadae ore buat nyanyo, muslimah kaum ibu, tanyo hati kamu. Hari ni kito dengar ore kecek hok abe kito kato munafik, kito nok maroh doh. Nafik abe mu. Sayo, ibu sayo jadi cok. Cok style jadi make nasi tok lalu. Ado ore gi royak. Ore duk panggil Mok Su, Mok Su, Mok Su, anok Mok Su ni ah. Napok pelik, hadak kok mano. Berdakwah-berdakwah tu eh. Demo kato nok jadi munafik, murtad. Jadi keta, yo kato, panggil hari tu, panggil kelik tanyo gapo ko ore duk kecek ni. Kato tak dok gapo ni. Sedio maso Nabi dulu ado ujie. Mace-mace yang berlaku. Ni nok royak kato, ore tino yang mudoh sebab ni. Kito biaso yo, ore kato depe pun tak apo. Tapi ore tino ni, wanito ni, hati dio. Tapi tekun. Yang mudoh kese, ore kecek sikit. Sayo kace duk royak ni, maksud nok royak tu isteri Nabi eh. Kasih Nabi lebih pado kito kasih suami kito lagi. Tidok tak relo habih ngah. Sapa mati kain nok tudung mayat pun tak dok, buku gapo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Layekan agamo suami tu, agamo dio doh, tanggungjawab dio. Tak apo belako. Tapi tengok ore buat ni, dio pehe kato ini maksud, ini tujue, ini kijo. Jak daripado ayat mulo-mulo lagi yang turun pado Nabi Iqra tu, deme peluh. Khadijah hok dayo. Tak apo weh. Buke bendo tak baik gapo, ini adalah kebaike daripado Allah. Hari tu pun guno pulok. Maso kelik dale gelomok denge najih, denge pakaie yang kotor, denge mace-mace tu. Hai, kito hari ni kecek pe nok timo tak leh doh, tak dok sakit kulik gapo. Kato demo nok kato apo baku pun. Baju tak nok basuh. Kito tak dok ok lapa li. Tak dok sakit, tak dok pedih kulik gapo li, kato nok kato apo. Tapi hok lebih pado tu, ore kato lagi, ore tuduh lagi, ore gode lagi. Air kecing utoh hok jeruk minggu-minggu simo sebeledi atah palo Nabi. Ludoh air liur, daroh, najih, peruk utoh, lepa mai. Tahe duri Nabi. Sapo hok duk jupo nge ore panggil เหตุการณ์ eh. Yang berlaku ni sapo hok duk pagi sapa gelak-gelak, sapa ceroh, hok duk เผชิญ denge bendo ni? Wanito, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Tapi duo sifat yang Allah Taala bagi ke dio, hok tu hok Nabi sene, puah hati. Tak dok gapo. Gapo? Pertamo, senyum. Senyum yang ado pado Khadijah ni tarik ke hati Nabi 50%. Hok kato gelomok najih, penat letih jale, oi, tak dok gapo. Masuk di pitu rumoh tu senyum. Gapo ya Rasulullah? Tak dok gapo. Yang keduo, kecek pe. Lepah pado senyum tu, hok ni sayo baco lagi kitab Maulana Yusuf. Kecek pe, kalam dio tu, alfaz tu. Ore panggil lemoh lembut sekali. Hok tu 50% sapuh penat dio tu. Lepah tu tarbiah dio denge anok. Anok pun tak dok ado mari duk ซ้ำเติม ayoh, ayoh lu keno eh. Dok. Pakai kato, ho, sepehe denge keluargo. Sebab tulah hok Nabi kato, tak apo. Hari ni ku tak dok keperlue. Bukik kato jadi mah buleh ni, tak apo. Aku sanggup jadi nabi serto susoh. Tapi ado isteri yang pehe dale rumoh aku ni. Sebab tu Nabi tak dok ragu-ragu sikit habuk. Susoh Nabi ni kalu nok bice, kito teruk lah, teruk dah. Sebab tu ulama kato hari ni kito kalu raso susoh sikit nge agamo ni, kito keno paling kepado Nabi dan sahabat. Apabilo berlaku masalah gapo, gapo yang berlaku atah Nabi? Gapo ore kato ke Nabi? Gapo yang ore cice, apo ni, cico dio? Hok tu lebih lagi. Kade-kade sayo bice ni, banyok sayo duk bice sifat berlaku atah Nabi, setengoh tu ado ore komen, ore lare lah. Kato keno duk kecek-kecek, duk royak ke Nabi, supo nge duk ซ้ำเติม ore panggil. Tidok. Maksud sayo nok royak kato, inilah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Agamo Islam yang tersebar seluruh dunio. Tapi masalahnyo hok sayo duk bice hari ni, ni nok royak pado kaum ibu muslimah semuo, Nabi tinggal agamo kito ni telah dicarut dale Al-Quran. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Puak sahabat wah wah, wah wah. Suko. Suko. Tapi Abu Bakar menangih. Nangih apo agamo Tuhe puji ni hidup ni. Peheme ore gerbe ni yo Tuhe wi buko พิเศษ. Sebab tu kito jange gaduh nge ore lamo ni, jange tinggal. Napok yo dogo-dogo, yo ore lamo. Ore hok letih nge agamo banyok ni Tuhe wi พิเศษ dio. Kito tak pehe. Sebab kito tak gerbe. Pehe dok gerbe-gerbe ni ore letih, ore kijo, ore susoh payoh, ore mujahadah. Tak dok lah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu hok lebih sekali. Dale pengerbene sahabat ni nok badu tak leh. Umar nok badu, biaso kaloh nge dio. Ore lain tak soh badu. Umar ni ore hok dapat ฉายา kato, "Lau kana ba'di nabiyyun wa kana Umar." Lepah ado aku ado Nabi, Umar yang layok jadi Nabi. Umar kato aku nok badu nge Abu Bakar, bab gerbe untuk agamo. Tapi akhir sekali, akik tange. Maso Nabi tanyo, "Umar, mung bawok gapo tek mari untuk agamo ni?" Umar tu separuh tak rumoh, anak isteri, separuh untuk agamo. Raso banyok cekak doh, sebab kito lo ni tak dok ore gerebeh separuh. Ado ke ore ado tanoh 70 pitu, bagi 5 pitu untuk agamo, katokelah wak masjid ke, kherak ke, bantu ke, wak gapo ikut. Tulung fakir miskin ke? Tak dok. Kito hok lebih tu yo, kalu kito kherak ke, cari hok sekeleng yo, kalu maye sejik ke. Ha, keleng, kalu ore mari rumoh pun, sayo biaso duk ngaji pondok apo bukik dulu. Duk kutik kherak ke, babo nok wak sejik ni cari rato Malaysia. Ore lepa duit. Lepa duit keleng, bro, kutik kito, pelajar budok. Ha, munggo nok buat bangune, nok buat gapo ni. Demo lepa sek dio. Buke tak dok tu, tapi raso berat kocek. Tu pi cekak doh, hok tak bui langsung pun ado, hok bui tu buke kito nok nafi. Alhamdulillah lah, yo belanjo tu kiro ikhlas dio tu. Sekuk dio tu pun. Tapi Umar ni separuh. Tapi apabilo tanyo Abu Bakar pulok, Abu Bakar mari, Nabi tanyo gapo? Umar duk kali, Umar tak tadi ku doh hari ni, Abu Bakar ku tahu tak dok sekaro, habih doh. Harto yo tak dok. Asal ore kayo sungguh hari ni tak dok. Buke kiro hari ni. Allah Taala kiro pengorbane dio tu hari ni tu tak habih lagi istiqamah dio. Yo tak dok sungguh, tapi habih doh ngan perasae. Sapa depe Nabi, Umar duk tengok. Nabi tanyo gapo ke Abu Bakar? Ma tarakta li ahlik? Ma tarakta li ahlik? Hai, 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 hai. Soale ni Umar pakai habih reboh. Pado soale adalah, mu tinggal gapo gatik ku anok isteri? Nok tanyo, nok royak gapo lagi Abu Umar tahu kato tak dok sekaro habuk. Pah mari ni napok secatung jabih haluh, habih doh lah. Buat kato Allah Rasul. Ha tu pengorbane ore panggil. Pengorbane. Tapi hok ore pehe sekali tu Allah selik pado pengorbane dio. Apabilo agamo maju kato, "Wa raditu lakumul Islam dina." Ore lain, wah, sapa maso kito rehat doh hari ni. Hidup doh suasano rumoh kito ni. Bahkan nangih. Gapo ni nangih buku gapo? Suko lah, banggo lah, rama lah. Hidup doh kapong kito. Madinah hidup doh ni. Wa raditu lakumul Islam dina. Abu Bakar kato gapo? Ceh doh tu kalu hidup lah, sapa maso. Nabi Allah Taala hantar mari usul agamo. Dek agamo hidup ke? Makno sapa maso nok panggil kelik Nabi ke? Manusio. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah royak ke Nabi, "Ya habibi, ish ma syi'ta fa innaka mayyit." Mu nok hidup apo tahun tak apo, tapi mu keno mati. Ceh tu sapa maso. Sebab tu lepah pado sepeno ni lah Allah Taala hantar Jibril mari tanyo. Suruh tanyo Muhammad kato sedio dok nok kelik. Sebab kalu nok ambik kelik tak leh, Allah seroh ke Nabi, "Ish ma syi'ta." Nok hidup bilo, nok 1000 tahun pun tak apo. Tapi dio sepeno doh agamo, habih tugah, takut Nabi letih, nok wi rehat lah pulok. Sedio doh nu, sipe tempat rehat doh kepado Nabi nu. Jibril tanyo sepatah ke kekasih aku, situ Nabi senyap. Agamo pun hidup belako doh. Nok gi ke tok se gi. Bimbe ku umat, nok gi pun saye ku umat. Itulah Nabi kato Jibril, aku gi buleh, tapi mitok soal tanyo Allah Taala sepatah. Hai, dengar muslimah deh, lepah tu nok banding ngan zame kito lah ni. Sepeno doh agamo, nok gi doh, Nabi duk bimbe gapo lagi? Wa raditu lakumul Islam dina. 124,000 sahabat, wa raditu lakum. Al-yaum, ulama kato hari nu, hari Allah Taala turun ayat tu, buke hari ni. Lakum, puak sahabat tu, ya, wa raditu lakum. Sapo dio? Islam dina. Tepuk tange dan sapuh tange dan peje mato dan puah hati dan gembiro. Cukup doh lah. Tapi Nabi kato, "Hai Jibril, tanyo Allah Taala." Nok tanyo buku gapo lah, hebat belako doh tu. Nabi kato, "Jibril, tanyo Allah, lepah ado aku kelik, umat aku, umat aku." Nabi fikir sapa ke zame kito, sapa kiamat, nok jadi gano bab agamo ni. Fikir bab make, Nabi tak bimbe bab make. Maso dulu Nabi tolok nok ajar umat doh tu. Bab pakaie, bab pak duduk, kenderae. Dok. Nabi fikir agamo. Umat aku nok jadi lah anu ni. Maso aku ado pun ado lagi ore duk mencuri, ore duk berzina, ore duk haya mabuk ado lagi. Hai akhir zame ni umat aku, ummati, ummati. Itulah Jibril terbai gi tanyo Allah Taala. Apabilo Allah Taala dengar soale tahu doh, tapi Nok sebagai mentahkikkan pado kito semuo ni tete fikir Nabi, tete usaho Nabi, tete risau Nabi. Gapo Jibril mari pulok tu? Muhammad, Allah Ta'ala pese, Allah Ta'ala royak doh kiring, doh mari perkatae, kato tok soh bimbe lah umat engkau. Lepah pado mu mati ni, Allah sendiri nok jago umat engkau. Hari ni saudaro muslimah, Allah jago kito, Allah jago sayo, Allah jago kamu, Allah jago anok kamu, Allah jago. Jago di sini, saloh silap, Allah tangguhkan azab, Allah tangguh banyok perkaro. Tapi hari ni, peluwe untuk jago, untuk tangguh ni sebab gapo? Nok wi kito beki, nok wi kito selesa, nok wi, sebab Nabi tak dok bersamo kito. Nok wi kito pakat kiro bercaro lah, pakat fikir lah. Hok duk derako, derako gi, hok duk murtad, murtad gi, hok duk syirik, syirik gi, hok duk tak kena sunnah Nabi, duk tunah Nabi. Hai, kito nok elok ko? Allah Ta'ala kato nok jago, Allah Ta'ala wi maso peluwe kito. Jago di sini, ulama kato salah satu ore dulu berdoso, Allah Ta'ala tukar jadi babi pun ado, wak jadi batu, supoh jadi batu pun ado, ado jadi kero sute kapung pun ado. Tapi umat Muhammad kenapo duk kaya, kaya, kaya? Menego bendo hare pun mewoh hidup. Penipu ore pun hidup mewoh. Zolim ore pun hidup mewoh. Bohong dale kecek pe pun hidup mewoh. Penego penipu pun hidup mewoh. Zolim anok yatim pun hidup mewoh. Lepah masyarakat mace-mace. Wak po, wak po, wak po? Gapo ko kemewohe ini? Ni lah hok Nabi kato, "Ya Rabb." Jibril tanyo Rabb, tanyo Allah. Sapo nok jago? Ni lah jawape Allah kato, "Aku nok jago." Jago di sini, wi maso kito. Hok saloh doh nok wak mace mano bawo umat pai tobat denge Allah. Sebab kalu Allah Ta'ala tak janji hari tu, jadi kero sapo dio nok buat. Jadi batu, jadi ular, huje daripado langit, huje batu, huje api mari, terbakar kapung kito. Allah gepo bumi buleh buat, sakit laut teh curoh, tegele jadi tsunami, jadi gapo. Kenapo Allah Ta'ala buko jale kito? Di wilayah kito, derako tak tahu berapo golonge. Tinggal semaye jadi permaine. Ore tino koyok pakaie. Nabi kato, akhir zame umat ku ni pakaie serupo telanje. Berapo le keda dale tempak maju-maju, umat muslimah duk keadae telanje. Maah deh, maah deh. Sayo kecek pe ni nok wi kito fikir, hok Allah wi okat, Allah peluwe pado kito. Ha ni kito nok guno hari ni, saudaro kak ibu. Setiap lapise kito Allah wi peluwe, wi buleh buat kijo. Allah buat ore kayo, ha, kayo taro Khadijah buleh buat. Allah miskin dio maso tu sekejap, Allah tarikkan. Tarik sapa habih. Nok hari mati tu tak ado gapo sekaro Nabi menangih. Buku gapo hok ulama kato Nabi tak pakso bini. Hari mati tu Nabi menangih. Khadijah kato gapo? Hai Nabi Allah. Sebab gapo? Apo tak puah hati buku gapo? Ha, tak puah hati. Tak puah hati buku gapo lagi? Buke kato nangih po lagi, harto ku habih doh. Buke Nabi pakso. Nabi tak ado pakso, tak ado pakso. Allah Ta'ala gunokan pahame pado wanito. Kalu tak cukup lagi pengorbane aku, lepah pado aku mati, ambik lah, ambik tule, wak anok panoh, wak gapo, wak jabate, wak gapo. Gunolah jasad tu. Daging tak leh wak gapo, tule, yo tak rusok tule. Nabi titik air mato atah pipi, Khadijah kato, gapo tak puah hati? Tidak. Au kama qal. Kamu ore sene, kamu ore tak biaso susoh. Tapi mari duduk denge aku ni gerbe untuk agamo. Hari ni sapa kato kain tak cukup nok tudung. Tak po Nabi Allah. Kami relo. Aku relo. Pese pulo, ya Rasulullah. Lepah pado ambo mati ni. Lepah pado ambo mati ni, mitok lah Rasulullah. Jange tinggal ambo. Duduk sekejap. Lepah pado ore lain tinggal kubur, Rasulullah duduk sekejap di kubur. Walaupun setaro tu pengorbane, tapi harak dio tu, takut-takut dio tu lepah pado mati, ni ore berime ni. Buke banggo. Aku kherak situ, aku belanjo sini. Dak, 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 dak. Habih doh tu. Nabi Allah, tolong tunggu di kubur aku sekejap. Lepah pado mayat dikebumikan, Nabi perintah sahabat-sahabat lain. Sahabat-sahabat kato, "Ya Rasulullah, kito keluar." Baik maso Nabi tak ado duduk lamo dak. Nabi kato, "Silakan. Pergi dulu, aku duduk sekejap." Malaikat mari tanyo, "Muhammad duk wak gapo?" Au kama qal, Nabi kato, "Aku wak janji nge isteri. Dio mitok suruh aku tunggu. Dio takut paling kure ado Nabi atah kubur ni, malaikat pun tak berani nok kasar lah. Habibullah ado ni, nok soal pun." Sebab Khadijah kato, "Aku takut nok soal, malaikat soal aku nok jawab tak leh. Tolong tunggu." Situ Nabi kato, "Aku tunggu, aku janji nge isteri." Malaikat kato gapo? Hai, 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 hai. Ore gerbe untuk agamo ni. Allah Ta'ala suruh mai royak ni, tak soh duk bimbe. Kalu malaikat tanyo, Allah nak jawab sendiri. Allah nak jawab sendiri. Banyaklah kelebihe-kelebihe ore gerbe. Umar radhiyallahu anhu tu, maso Mungkar Nakir tanyo dio, "Man rabbuk?" Umar paling tanyo balah, "Kamu berduo Tuhe ngan sapo? Tuhe mung tu, Tuhe mung tu sapo?" Tugah Mungkar Nakir tanyo ore mati dale kubur, tak kiro anok Fatimah, anok Nabi ko, sahabat ko, kijo dio, pah jawab pe ngan amale. Tapi Umar radhiyallahu anhu kato gapo? Pah mung tu eh. Kamu tu eh, Tuhe kamu sapo? Jadi malaikat kato, "Sapo dio ni?" Allah kato, "Soh tanyo dio." Hok tu lah Jibril kato, "Muhammad, tak soh tunggu." Allah nak sanggup caro sendiri. Inilah Allah carokan umat Muhammad. Allah caro hok Nabi fikir. Nak mati Nabi sendiri tu pun, umat aku, umat aku. Saudaro muslimah, kaum ibu, hari ni Allah buko peluwe pado kito, kesenange mewoh banyok, deh. Kehidupe kito ni sene lah. Banding ngan ore dulu, hei, tak tegamok nak kecek, sayo pun duk kecek gerbe sahabat ni kito ni buat lah. 20% pun tak sapa. Tapi Allah kesiye kito, Allah Rahim, Allah Karim, Allah Rahman, Allah saye kito. Tapi kito keno fikirlah, Allah bagi doh nikmat pado kito ke. Anok kito mengaji doh, keluargo kito duk dale semaye be, ore panggil jago agamo. Tapi hari ni ini umat. Kijo dakwah ni, sayo duk dale keluar, sayo duk dengar baye-baye di markah tadi. Kijo dakwah asal ni, yo keno ado kasih saye. Kalu ore tak ado kasih saye tapi duk ngaku kato dakwah, duk ประจาน ore kato, beci ko ore, hembak ore kato, buke dakwah, tu khianat. Dakwah ni ulama kato kelimoh dakwah, kelimoh kasih saye hok tu lo. อะไรคือ dakwah? ด่าวะคือความรัก อะไรคือความรัก ความรัก keno dakwah. Gapo dakwah eh? Dakwah ni kasih saye. Gapo kasih saye? Kasih saye keno fikir ore dakwah kepado Allah. Sebab dakwah-dakwah ni ad'u ilallah, mengajak umat kepada Allah, bagi pehame kepada umat, pada masyarakat, kepada anok, isteri, keluarga, jire, cucu, cicit, umat ni. Bagi pehame dengan kasih saye. Demo nak kato kito gapo, demo nak beci supo Nabi eh. Ore supoh, ore gapo, tak apo. Ore wak zalim ke dio doa lagi, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, maaf pado dio kaum aku. Yo tak pehe lagi, yo tak reti. Buke ore kato sajo ni, puok ni gode ni. Duo ulama kato hok Nabi doa ni, duo tepak hok teruk-teruk. Di Taif, hok ore gode sapa selok. Di pere Uhud, Utbah bin Abi Waqqas gode ngan batu sapa selok, telete, patoh syahid gigi-gigi. Tapi Nabi kato, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Yo tak tahu. Sebab tu hari ni kalu kito wak dakwah, kito belajar kijo dakwah, mastura baik, muslimah baik. Dakwah ni gapo? Kasih saye, yo ambik kelimoh ni tok depe saudaro kaum ibu muslimah. Jange kato kito duk pege ku keluar doh. Ku keluar mastura doh. Ku gi India doh, ku gi Pakistan doh, ku gi Bangladesh doh. Tapi kasih saye tak ado. Tengok ore tu tak supo kito, beci selalu lah. Tengok anok ore joli buah sikit, supoh kato fitnoh selalu lah. Buke dakwah tu, khianat dakwah. Dakwah adalah kasih saye. Kasih saye tu kito keno dakwahkan umat. Yo duk sekali hok tu lo. Dakwah kasih saye, kasih saye dakwah. Ataupun so lagi, dakwah adalah akhlak. Akhlak ni maaf kok ore. Akhlak tu jadi dakwah. Sebab ore masuk Islam dengan akhlak Nabi. Ore dakwah tak ado akhlak, buke dakwah tu, fitnoh. Fitnoh dale kijo Nabi. Royak kato kijo Nabi, supoh ore siang male. Balah sikit tak tegur, tak maaf kok ore. Nabi sentiaso maaf. Allahummaghfir liqaumi. Mitok ke Tuhe suruh maaf pado kaum pengikut dio. Ni dakwah. Buke kato kito tepuk dado kito ore dakwah, kato tak supo kito, buke belako, munafik belako, bid'ah belako, dalalah, sesat belako. Tu buke. Nabi ore munafik, Nabi gi bercaro jenazah lagi. Maaf ni, maaf ni. Sayo sebut hok ni, oh ya, kato kito duk belajar belako hari ni, Allah wi jale, wi buko. Macam mano nak guno kasih saye, hati yang kasih sungguh kito pado saudaro, macam mano bawa umat. Yang keadae ore tinggal semaye jadi permaine, ore tino telanje jadi permaine, anok mudo tempat kito jadi buah bola, ore pakat sepak belako. Sayo duk kecek hok ni 12 tahun. Mazmun sayo, maudhu' sayo, gi mano sayo duk ceramoh, ore wi maudhu' gapo, sayo tak tinggal hok ni. Fikir sayo hok ni, maksud sayo belajar, ustaz sayo pese bena-bena, mu jago hok ni, bagi pehe, bagi umat kasih saye, bagi umat wi kena Allah, mu sendiri belajar wak amal. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha. Wa amila saliha. Mu belajar, mu hidup amale, mu jago, mu bawa umat kepado Allah. Royak kasih saye, belajar maaf kok ore, tunjuk akhlak. Dakwah adalah kasih sayang, kasih sayang adalah dakwah. Dakwah adalah akhlak, akhlak adalah dakwah. Tak ado kasih sayang, tak ado akhlak, buke dakwah. Khianat dan fitnah. Sebab tu hari ni kito nok belajar saudaro dan ke ibu muslimah. Ulama kehendok kito terbiah anok-anok dengan kasih sayang, dengan hikmat, jange pakai hukuman. Hikmat kasih sayang. Nok wak macam mano nok wi kasih sayang? Keno hati kito tu keno lembut dulu mulo-mulo. Nok pelembut hati dengan hadis Nabi wi ado dale rumoh muzakarah. Deh, nok wi kato rumoh kito ado nur, ado cahayo, baco Quran dale rumoh. Dan kito keno kasih sayang pado jire, pado tetanggo, pado ore dale rumoh kito, pado umat Muhammad. Hai, hari ni deh suasano duk berlaku ke? Kak dengar kato, oh, keluar pado Islam. Oh, tubik คอมเมนต์ beratus-ratus, beribu คอมเมนต์ tubik. Oh, raso jahak, pasal ibu bapok pero tak panda. Buke kijo kito tu. Buke kijo kito tu kato ko anok ore tu, kato ko isteri ore tu, kato ko tok laki ore tu, kato ko pemimpin tu, buke. Kijo kito kasih sayang dan maaf. Ore hok salah silap kito gi jupo ngan kasih sayang. Ore kato kito, kito maaf. Akhlak dan kasih sayang. Nilah dakwah tinggi sekali hok Nabi sallallahu alaihi wasallam gerok dale maso 23 tahun. Ulama kato 11% ni dengan baye, dengan ceramoh, dengan gapo tu, dengan pede, dengan gapo, 11%. Hok lain lagi Nabi tunjuk akhlak ore buto masuk Islam. Nabi tunjuk akhlak Wahsy masuk Islam. Hinda masuk Islam. Fatahnya Mekah dengan akhlak Nabi. Sebenar hari fatah, hari tunjuk megoh-megoh. Semuo dale negaro mano pun, dio fatah. Bergende, ฉลอง, 7 hari 7 male, palu gende, anok daro berjangok, hok demo, kito wak nyanyo ke demo, bunuh ore-ore tuo, ambik anok daro wak zina. Tu ghair Muslim, caro zalim. Tapi Imamul Anbiya hajar maso fatah Mekah, royak ke sahabat, tunduk palo, tunduk palo, tunduk palo. Jange buko dado napok tu megoh, ore takut kito, ore tak masuk dekat. Allah perintah suruh lemak lembut. Ni akhlak Nabi. Hinggo ore Mekah kembali semula pada Islam. Hindun masuk Islam ataupun Hinda lagi tak tulis. Masuk Islam buku ni akhlak Nabi, tak apo. Wahsy, Nabi buko jale lagi. Wahsy, mung pun masuk Islam. Yo. Aku syirik, aku bunuh ore. Yo, mung pun dapat selamat. Islamlah kamu. Saudaro muslimah kaum ibu deh. Hari ni kito duk belajar, kito tak sepenuh, kito tak pandai. Sayo sendiri pun gitulah. Tok se cakap suruh baye, gapo aku tak pernah lagi, tapi duk tanyo ulama muzakarah kok tu, tanyo kok ni macam mano kito tak sepenuh bersamo ni. Wak amale gatik, menyapa gatik. Ha? Kecek pe sajo tak jadi kalu tak wak amale. Ha, belajar gak, sebab tu sayo duk keluar, duk belajar tambah amale, belajar nok wi lekak istiqamah, lekak atik luruh atik deh. Lebih lagi kito duk dale suasano ni ni. Lebih kure 2 tahun lah duk jadi berlaku penyakit katik-katik deh. Sejik pun luruh, amale kapung-kapung pi pun ni seminggu sekali wanita ni tak dok. Jatuh banyok lah sayo duk dale Kuzari duk dengar ke. Rumoh sendiri pun baru mula yo, mula ni. Nok kupo ore tak leh lah ni ke. Pas baru sayo keluar, belum keluar ni, mula royak ke budok-budok, royak ke isteri, ibu. Keno fikir doh kito. Deh lah ni haru-haru mace-mace. Tengok ni. Tak soh kato Islam nok kasih ke apo ni, ghair Muslim nok paling kepado Islam. Hari ni ore Islam tuduh Islam pun ado doh. Tuduh ore Islam, tuduh ke Nabi pun ado. Pas nok tunjuk saloh pio. Sayo dan kamu semuo keno kembali pado diri sendiri deh. Hari ni tak ado nok mitok gapo ni. Nok mitok kembali semula amale hok dulu-dulu. Amale hok dulu-dulu hok kito duk buat. Biaso wak belako sebab golok ni sayo nok tak gamok mano nok kecek ni. Tok guru sayo, seolah sayo belajar mulo-mulo gitu, sayo mengaji Bukit ni. Markah sayo kenal, markah golok. Ha, nok hidup semula lah amale hok dulu-dulu tu hok kito tinggal sayo. Dulu gak dengar baye kese, dengar taklim Fadail Amal ni gak Allah. Jinok, 2 je setengoh ataupun seje dengar taklim ni. Tubik pado taklim tu jadi sifat beruboh, jadi jinok. Kese masuk dale hati. Fadail Amal hok Syekh Zakaria tulih ni. Sebab tu ulama kato Syekh Zakaria semaye tiap hadis tu. So hadis nok tulih semaye duo rakaat. So hadis nok tulih semaye duo rakaat. Baik kese pado kito-kito hari ni. Jadi hari ni kito wak mai-mai. Deh, belah lah demo nok kato hadis do'eh, hadis apo ni, do'eh, do'eh ni, so duk pandai-pandai yo, Tuhe hok tahu. Tapi yo di segi fiqh, di segi apo ni, usul hadis buat tubik sebab yo sakut paut ngan riwayat ke panggil do'eh. Kito nok kato hadis pelawok tak leh lah. Hok ni buke hadis bohong sebab do'eh. Jange dio kato hadis bohong gitu. Kito baco Fadail Amal untuk kese hati kito, tak ado fatwa ore, tak ado saloh. Imam Nawawi kato, jange duk fatwa hukum hakam, jange duk wak guno bab iktikad dengan hadis do'eh. Hadis do'eh untuk tarik anok-anok, tarik ore kapung, tarik ahli masjid, wi kasih pado Quran, wi kasih pado masjid, wi kasih samo saudaro. Yo duk lek, yo tu gapo? Fadilat semaye. Fadilah Al-Quran. Ha, ore hok malah jadi rajin. Semaye di rumoh ngan semaye sejik berapo? Tu fadilah, fadilah. Fadilah baco Quran, satu ayat, 100 ayat semale supo ngan 1 kintar. Satu ayat lebih baik pado ibadat sunat 100 rakaat. Tu kelebihe masuk nok baco. Bele-bele tido baco buleh tigo empat ku tak apo doh. Ha tu fadilah tu. Hok lain lagi ha masail tak dok lah tu. Nok ngaji masail cari tok guru ulama yang mahir, yang pakar dale ilmu. Sebab tu hari ni kito caro umum, kito pakai tok sewi selisih ngan ore, kito pakai fadail, tak balah ngan ore. Kalu ore mari duk balah lagi ngan fadail ni tak dok kijo doh ore tu. Yo fadail, fadail ni fadilah คุณค่า. Nok kato hadis bohong tok leh, fadail dhaif ni buke bohong. Sakut paut ngan riwayat dio tu putuh. Ataupun ore ni jadi sifat dio ni jadi nok masuk sahih tok leh. Ha, tu keno tahu usul hadis katik. Sebab tu kito hari ni sedaro, kito kese banyok ni. Negeri kito dale 30-40 tahun lepah ni tu tumbuh hafiz tu ni mulo-mulo madrasah di golok kito ni. Tapi hari ni kito slow, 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 slow ngan ujie mace-mace lah. Ngan penyakit, ngan gapo jatuh luruh amale mesuro, luruh amale wanito. Tak leh sapa tak leh rumoh jatuh. Tak dok sakut paut ngan penyakit po, li duk tido make dale rumoh tu lo keno tak buat tak leh weh. Covid lah ni. Hai, rumoh kito hok minggu weh tak apo lah nok beri pun tok leh, tapi lah ni buko doh. Sayo duk jale kok Taning bo ni, hok baru-baru buko berapo tepat rumoh sayo pun ado sebule lah. Hok minggu weh, hok peripung rama-rama dale kapung. Sini jugo deh, kalu ado doh kito hadir deh, puok kito semuo wi maso pado minggu weh. Nok wak minggu weh ni untuk kito belajar, wi pikir situ, mari buat dale rumoh masing-masing. Sebab nok hok rumoh tadi sayo sebut tadi ke, mula daripado isteri, suami, anok tu. Dio pehe sini tubik luar rumoh ke nok kato gapo pun tak apo. Supo sayo ni, sayo bagi pehe pado ibu, pado isteri, oh ya, tak apo lah, lah ni demo nok kato munafik, murtad, bid'ah gapo lah lagi. Isteri kito terimo, ibu kito redo. Cukup lah. Lepah tu kito cari keredoan Allah Taala lah. Kito wak doh suasano dale rumoh. Terimolah keluargo kito. Hari ni kito betul kehidupe kito denge perintah Allah caro Nabi. Lepah pado tu demo nok kato gapo kato, sebab anok kunci syurgo buke duk tange demo. Anok kunci syurgo duk di tange Allah. Allah nok bagi kepado sapo mengikut amale kekasih dio, yakni Muhammad Rasulullah. Sebab tu hari ni saloh silap kito tobat. Lagi ake date kito betul. Neh, innamal a'malu bil khawatim. Tak tengok hok dulu kito gapo atik kito buat. Jange nah, tok aku ni ore lamo dulu kito wak belako doh, lah ni nok bereti. Ni adalah kiro hok bereti ni. Khawatim. Dulu kito silap jale, joli, garuk, berdoso, doh wak maksiat. Lah ni kito tobat doh, istighfar doh, kito kemah denge amale, anok kito beramal denge sunnah, suami kito ore kasih ulek alik ke masjid, kito ore jago perdoh duk dale rumoh. Ni amale kito adalah kiro hok khatam kito. Hok khatam hok sungguh bilo? Akhir kali ngan kalimah thayyibah la ilaha illallah. Sebab tu muslimah kan ibu deh. Suasano kamu lebih mahir daripado sayo lagi sebab ibtida kijo mesturo, kijo muslimah ni, kijo pesturo lah kito panggil deh. Baye sayo tak panggil baye mesturo, mai muslimah untuk ore dengar belako. Tapi amale mesturo. Amale untuk ore tino belako lah, tapi kito duk keluar tu latihe-latihe dale sifat-sifat sahabat tu kito keno wujud semulo dale kehidupe kito. Amale limo amale dale masjid dale kapung ni kito keno jadi tu'inuhu ala imanihi. Zaujatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi. Gapo dio bantu? Ajar anok-anok takluk ngan masjid. Suami kito ni selagi tak dok uzur syar'i, masjid. Lah ni buko doh. Ingat nah, hok berlaku semuo tu melalui amale kito. Dan kito wak main-main tak kasih pado masjid, Allah buleh tutup sapa 3-4 tahun. Hok dulu pun setahun raso habih doh. Sayo putuh Jumaat tak ingat berapo bule, raso duk tak keno. Cari rato kok luar kapung nok semaye. Gi jupo ngan ulama, kato tak wajib dio cari kapung ore lain. Dio buat putuse doh, yang diterimo oleh syarak doh, ulama buat putuse doh. Kato hari ni kito tangguh dulu, tak apo, semaye Zuhur lah kamu tu. Baru sene hati, tidok duk serabut. Kito raso ngaji serbo saloh ni, tak reti nok wak putuse, tanyo ore ulama-ulama hok alim. Dio kato tak apo, maso Nabi dulu ado jugo yang berlaku. Buatlah ulama buat putuse. Tu hok berlaku, jadi duk mikirnyo, oh, sebab kito wak main-main maso segar. Maso sene kito wak main-main, lewat-lewat, bab jemaoh, bab gapo, bab peripune ore tino pun gi atik dok atik, tak dok bimbe ore tino, tak apo. Tak dok bowok gi tepat wanito, tepat muslimah. Wah, Allah Taala buat suasano penyakit wak gapo jadi katuk. Pakat gelepar lah weh, ore tino pun mitok. Bilo weh puah weh nok berlaku, nok buat peripune muslimah pulok, ore tino pulok ni nok dengar hadis Nabi ha. Ore jate pun pulok akak kecek, Allah tak dok gamok ni. Gapo naik apo puah. Tak dok gamok katuk masjid. Jange napok hukume. Jange napok tok kuaso, melainke Allah. Allah yang gerokke kecek pe dio. Allah yang buat masalah ni. Sebab amale umat. Nabi tengok doh maso Mi'raj ke? Naik ke langit so, turun daripado naik langit, hok duk langit turun bumi. Gapo Jibril? Hok naik amale umat mu, hok turun balase daripado Allah. Allah yang buat sebab amale kito tok kasih pado masjid. Allah yang asing kito sebab kito tok kasih pado saudaro muslim. Hari ni takluk semulo ni, kito lah jadi asbab wanito semuo muslimah. Kamu lah pengorbane kamu maha, sokonge kamu maha, kecek pe kamu masing, dayo-dayo kamu semangat jizbah pado suami lebih maha lagi pado gapo lagi. Sebab suami kamu yang tekun denge agamo menyebab asbab kamu jadi asbab. Hai, hai, penuh lah akhirat kamu buleh. Semaye kat suami 27, kamu semaye di rumoh awal waktu, buleh 27. Semaye Jumaat suami, kamu tok semaye Jumaat, buleh pado kamu. Dakwahkan suami bui masjid 2 je setengoh kok kapung. Kamu jugo amale supo duk bagi maso untuk agamo jugo. Sebab kamu jago anok, kamu jago makane, kamu jago kesenange suami. Gapo yang suami hidupkan amale masjid, limo amal dale masjid, tulih dale amale catit teh hok isteri belako. Sebab tu ibu-ibu, jange raso dukocito lah kato, "Oi, kito dak wak gapo." Kamu yang letih dale rumoh tanggo lagi. Kamu yang bagi semangat pado suami. Mugo-mugo Allah terimolah pengorbane kamu. Wanito semuo hok mari hari ni, sayo nok doa lah. Ambik kelebihe wanito hok gerbe mari ni. Yakinan napok mudoh-mudoh seje 2 je. Tapi ore kedai yo tahu maso ha. Tidok Tuhe tok bersupoh nge maso. Demi maso manusio ni rugi. Rugi kito pikir tu rugi menego. Ha, wi napok hok menego lu tak apo. Kalu ore kijo online, sayo duk tengok ore tino yo panda kijo online. Seje ni buleh puluh-puluh ribu. Ado hok biaso ore asing suku nu, biaso tak dok wak kijo, tak dok wak gapo, yo kijo teruh. Maso dio tu buleh juto sehari. Ha, kamu lebih kure tu ni. Kalu ore kedai, ore gapo ni. Tapi hari ni cabut maso seje lebih-lebih mari, subhanallah. Minta Allah terimo kamu, Allah istiqamah kamu dale kebaike, Allah jadi kamu asbab hidayah dan sayo jugo untuk umat sualam. Amin. Lepah tu nok minta sikit, takaza ni, tadi kato nok minta banyok ni, tapi nok royak wi tahu. Lo ni buko doh ke seluruh wilayah kito, bahke dunio. Kalu hok Pakistan ni, yo bese, ore panggil jale เต็มสูบ. Gapo amale hok duk wak dulu-dulu eh. Sayo ingat 20 tahun lebih sayo duk belajar kawase Golok ni. Keno rojok kelik mula. Hok gapo kito keluar Masturo, wak taklim, wak gah ore jate, buat wih เต็มฟูล 3 hari sebule. Tapi kalu ado hal masalah kaje kato tak benar, hok tu kito keno jago. Sebab jago hukumat pun satu akhlak. Maulana Ilyas rahmatullah alaih buat kerjo tak setuh denge sapo-sapo. Bagi agamo lain pun, hok kato ลัทธิ-ลัทธิ, tak apo berlaku. Tak dok ore beci pado Maulana Ilyas, tak dok selisih. Demo buat caro demo. Maulana Ilyas yo buat tak make ore, tak setuh ore, tak kato ko ore. Kerajae negeri dio tu buke Islam, tapi tak dok kato gapo Syekh Ilyas dok gerok nge Zahiriyah. Sebab dio jago tu. Hok ni kito keno jago ke. Tapi tempat kito alhamdulillah Allah buko doh dale tigo wilayah ni, Masturo pun buleh keluar doh. Makno hari ni kito sedio nok royak pado ibu-ibu semuo, siap sedio bele-bele. Atur bele-bele program kato nok keluar. Lepah tu tempat 28 bule ni deh. Tempat 28 bule ni jemaah 3 hari untuk ore jate. Kito lah jadi asbab mudoh. Kade-kade ore jate tak semangat mano lah. Dengar baye, dengar tazkir kok sejik, yo, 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 insya-Allah, insya-Allah. Kelik di rumoh kalu isteri tak kecek, tak sebut atik gak, sebab tu sayo main royak ni. Kamu masing kecek pe kamu. Mugo-mugo Allah jadi asbab maju agamo dale rumoh kito dan seluruh dunio, insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما أنت أهله وصل على محمد كما أنت أهله فافعل بنا كما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. Ya Allah, ya Tuhan kami, bagilah perhimpunan kami hari ini asbab maghfirah. Utama kali, ya Allah, diri aku dan pendengar semua. Ampunlah segala dosa kecil, dosa besar, dosa lama, dosa baru, dosa sengaja, dosa tak sengaja, dosa hok buat zahir, hok tusuk, ya Allah, mu Rahman, mu Rahim, mu Karim. Walaupun malaikat dah tulih dalam buku catit teh, mu kuasa sapu habih, malaikat pun terlupa, ya Allah. Aku pun tahu mu azab mu tak laba, mu maaf mu tak rugi, ya Allah. Maaf pada kami, maaf pada ayah ibu kami, isteri anak kami, dan วัยรุ่น เยาวชน semua, ya Allah. Lebih lagi akhir zaman hok jauh dengan Nabi, ya Allah. Banyak anak-anak derhaka pada ibu, banyak isteri derhaka pada suami, banyak suami zalim dengan isteri. Baiki aku, baiki anak aku, isteriku semua dan pendengar, ya Allah. Hari ni budak-budak muda main-main dengan semaye, ya Allah. Pimpin mereko, ya Allah, jago mereko dan maaf hok lepah doh. Dan anok daro jugo, ya Allah, hok main-main ngan pakaie, main ngan perdoh. Ya Allah, mereko adalah adik-beradik aku. Innamal mu'minuna ikhwah, muslim kal jasadil wahid. Dio anok aku, dio adik-beradik aku, dio umat Nabi, dio hambo Engkau. Maaf pado mereko hok lepah doh, lagi ke date, lebih lagi ore tino maha, ore tino mulio. Maaflah pado pemudo-pemudi, ya Allah. Hok silap saloh, mu maaf, mu baiki lah, mu pimpin jale yang betul. Lepah pado ni jange lok, ya Allah. Dok kekasih Engkau lebih pado ibu. Hari ni ibu tok lok, tok jom, anok keno ketik nyamok, anok lapa, anok susoh, anok ore kato, keno kato, keno zalim. Ya Allah, meme perbuate kami sendiri yang silap hok telah lalu, yang gelomok dengan maksiat. Lagi ake date, mu tulung jago, mu tulung pimpin, ya Allah. Jago anok-anok mudo kami duk takdok hargo ni, ya Allah. Jago anok-anok daro kami duk habih sifat malu ni, ya Allah. Lagi ake date jange wi berlaku dale rumoh tanggo aku, anok isteri, keluargo dan wilayah dan negeri dan dunio ini, ya Allah. Meme hok berlaku doh wi lepah, ya Allah, wi lepah. Mu tok soh wak kiro, ya Allah, darguzar farma. Aku tahu wak kiro pun mu tok labo, tok soh wak kiro. Oh Allah, Rahman, Rahim, Karim, Hannan, Mannan, Ghaffar, Jabbar. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Allah, setiap kecek pe aku meme ado silap betul, ya Allah. Terimo hanyo hok kebenare, ya Allah. Hok silap jange wi jadi asbab sebar kesesate. Jago lidoh aku jange wi ore sesat ngan agamo. Jago kecek pe aku jange ore selisih paham. Jago aku jange menyesatkan, jange guno aku menyesatkan ore lain. Oh Allah, amale aku tok sepenuh lagi, banyok lagi tok sapa. Kalu kecek pe aku hari ni ganggu-ganggukan etika ore, ganggu-ganggukan kijo ore, nok wi musnahkan, rusok rumoh tanggo. Selamatkan aku, ya Allah. Tok soh guno lah kalu guno untuk memecohkan umat ini, ya Allah. Lebih baik aku tok kecek apo pun. Tapi kalu jadi asbab hidayat, gunolah sapa mati, ya Allah. Hari ni aku takde maso ngan anok isteri pun tak apo. Tapi mu jago agamo dale rumoh tanggo aku. Dan jange berpisoh aku lagi ngan anok isteri, keluargo dan ayoh ibu dale Jannatul Firdaus. Semuo jugo puok kami hok tadoh tange nok pado kebaike belako. Tapi dengan ujie yang berat, puok kami lemoh ime nok terimo tok leh. Doh kami ragukan, kami main-main banyok hok lepah doh. Maafkan, lagi ake date pimpinlah puok kami hidup amale masjid yang sepenuh, hidup amale rumoh seperti mano Nabi Engkau bagi tahu, baiti jannati. Jadi syurgo dale rumoh puok kami, semuo rumoh kami jugo, ya Allah. Jadi Munawwarah di kampung kami seperti mano Madinah, ya Allah. Jadi masjid kami seperti mano Masjid Nabawi. Oh Allah, aku kada panda minto yo. Nok buat tok panda lagi. Pimpin guno aku, ajar aku wak kijo, ya Allah. Bagi ikhlas dan istikhlas dale kijo. Bagi sifat kasih saye dan akhlak pado kami, ya Allah. Jange napok keburuke ore. Jange dende dengan sapo-sapo. Bagi sifat maaf. Gerok kekuate hati kami buleh maaf pado saudaro muslim semuo, ya Allah. Dan bagi kekuate kami buleh bantu, buleh tulungkan saudaro kami jugo, ya Allah. Oh Allah, tange sapo duk tadoh mu kene kubulkan. Air mato sapo hok mu kene sapuh doso puok kami semuo. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum. Ado takaza ke apo lagi? Nok royak, ado royak hak keluar tu sat ni deh. 48. Bule poso. Belum poso. Masturo. Nok hok cepak lagi deh. Hok tadi 48 ni untuk ore jate, tapi hok golonge wanito, kito panggil masturo lah, jemaoh ni masturo. Belum poso. Ame kito kato belum poso sebab poso ni lebih kure 3 bule lebih kure. Makno belum pado tu lah, kito belum pado poso ni kito tubik 3 hari muslimah, kito panah ime kito semulo. Deh, aci buleh nok jugo tue rumoh deh ambik kale, ambik buk. Tulih namo, tazkir sikit. Sayo nok tazkir tok leh ore jate, makno ore tino dale tu minto ambik namo deh. Tok se tok tarikh lagi, kito akan mesyuarat di masjid. Nok keluar masturo 3 hari. Sapo sedio, tulih namo buleh kertah, hata tubik, insya-Allah kito tok hari. Mugo-mugo belum poso, sebule lagi ko, insya-Allah. Ini gua.